Марий книга-влак Йошкар площадьыште. Тушто ынде шымше гана «Красная площадь» лӱман книга фестиваль эртен. Тушко Российын тӱрлӧ регионлаж гыч 300 книга савыктыш-влак ушненыт. Марий книга издательство тушко калыкын илыш-йӱлажым, историйжым, мифологийжым почын пуышо книга-влакым намиен. Книга пайрем 17 гыч 30 июнь марте лийын. Пытартыш жапыште ныне технологий илышке пеш чот пура. Электронный книга, тылеч моло, смартфон, шижалтеш. Вуйлатыше-влак шижыт, калык шалрак книгам лудаш тӱҥалын. Садлан вот лачак вот тыгай мероприятийым шонен лукмо. Калыкым утларак книга деке, лачак вот кагазан книга деке шӱмаҥдаш, шаркалаш полшаш, моло регионласе издательство-шамычлан. Лачак тыгай амал дене 7 ий ончыч книга фестивальым эртараш тӱҥалыныт. 2017 ий годсек тудо Москон рӱдыштыжӧ Йошкар площадьыште эрта. Тушко тӱрлӧ регионла гыч книга савыктышын пашаеҥышт да лӱмлӧ сылнымутчо-влак ушнат. Ӱмаште пандемий тӱшкан погынаш чаракым ыштен. Тений изирак чот дене гынат вашлиймаш сай кӱкшытыштӧ эртен. Йошкар площадьыште чумырген 300 наре чылаже издательство. И наловизыше нунын кокла гычын регион. Книгам ончыкташ пашаже ужалымаште гына огыл. Тиде вашлиймаш, мутланымаш, ончыкылык планым чоҥымаш, палыме лияш моло издатель-шамыч дене. Тидыжат моткочак шергын шога. Моло калыкын, моло издательствын савыктен лукмо чевер книгаштым ужын, тыйынат чонет йӱлаш тӱҥалеш. Мемнанат тыгай республикыште книга лийшаш, мутлан, ӧрдыжеш кодшо книга, ала монден улына ме, ала йӧн лийын огыл тыгай книгам лукташ. Вот чон йӱлаш тӱҥалеш, вот тиде йодышым решатлаш кӱлеш. Марий эл гыч Москошко Марий книга савыктышын директоржо Юрий Соловьев ден писатель ушемын председательже Светлана Архипова миен коштыныт. А фестивальыш марий-влак кажне ийын коштыт. Тений чылаже 40 тӱрлӧ лӱман 240 книгам намиеныт. Нуно чыланат марий калыкын йӱлаже, историйже, тӱвыраже, тыгак этнографий, йылме да моло виктыш дене кылдалтше лийыныт. Ме вот каласынем, ме марий книга издательствым гына чапшым арален огынал. Ме арален уло Марий Эл республикын книга индустрийжым садлан. Ме марий книга издательствын книгаж дене пырля моло предприятийын лукмо книгаштымат намиен улына. Мемнан Марий Эл республикын стендше моло дене таҥастарымаште нимынярат ӱлышӧ лийын огыл. Йошкар площадьыште книга фестиваль пелен ты гана Россий калыкын национальный сылнымут фестивальже эртаралтын. Книга фестиваль шымше гана эртаралтын гын, а тиде сылнымут фестиваль эртаралтын кудымшо гана. Ты гана поэт-писатель-влакым иквереш чумырен, да нуно тӱрлӧ мастер-классым эртареныт, тыгак шке сылнымутыштым лудыныт, тӱрлӧ дискуссийышке ушненыт. Ме Юрий Ильич Соловьев дене тыгай ик дискуссийыште участвоватленна, тудым Россий академий наукын тыгыде калыкын йылмыжым арален кодышо лабораторийын шанчызе Карина Шейфер тудым вӱден. Но тудын йодышыж-влак пеш оҥай лийыныт. Эми Юрий Ильич дене вот марий йылме да сылнымутым кок йылме дене савыктыме шотышто тиде вот йодышлан вашмутым пуэнна. Эртыше фестиваль пеҥгыдемден, кидыш книгам кучен лудаш кумылан-влак шукын улыт. Юрий Соловьев да Светлана Архипован палемдымышт почеш фестивальыште марий калыкын йӱлаже, тӱвыраже да юмо йӱлаж дене кылдалтше книгам икымше кечынак налын пытареныт. Чылт марий йылме дене лукмо книгамат налше-влак лийыныт. Тиде гана вот эве тыгайрак книгам луктын, але гына вот май тылзыште тыгай книгам луктын улына. Авторышт Александр Геннадьевич Бахтин и Александр Соколов. Но тӱҥ авторжо Бахтин. Вот тиде книгаж дене автор Марий кугыжаныш университетын профессоржо лӱмын миен Москвашке, вот да, тиде вот Йошкар площадьыште тиде книган презентацийжым эртарен. Кӧ тушко чумырген? А вот тыгай мероприятийышке калык йӧратен чумырга погына. Толыт историк-шамыч, тыглай студент-шамыч, тыглай вот эртен коштшо калык, оҥай темым ужын, колын, калык чумырга. Лӱмын миен мемнан Александр Геннадьевич тиде книган презентацийым эртарашлан, калыкым чумырымыжлан Мый тудлан пеш кугу таум ойлем. Йошкар площадь уста сылнымутчо, калык лӱмым нумалше поэт да прозаик-влакым ик площадкыш чумырышо вер лийын. А нунын сылнымутыштым таче антологий-влак иктыш ушат. Тыгай книга-влак 2017 ий годсек национальный литератур программе почеш савыкталтыт. Марий Эл гыч поэзий антологийыш Валентина Изелянова, Геннадий Ояр, Анатолий Тимеркаев, Татьяна Соловьева да Игорь Поповын сылнымутышт пурен. Проза антологийыш гын Василий Краснов, Мария Илибаева да Валерий Бердинскин ойлымашыштым чумыреныт. А драматургийыш Володя Матвеев да Геннадий Гордеевын пьесыштым пуртымо. Юрий Соловьев, Светлана Григорьева, Аркадий Богданов да Елена Юнусован ойлымашыштым йоча антологийыште муаш лиеш. Таче нине савыктыш-шамычат лудшо-влак коклаште йодмашан улыт. Тидымак книга фестиваль пеҥгыдемден.